Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, selamat lemai menyadi selamat datai baru ke tau begulai enggau aku ba program Serang Jerita Tuai kita menyadi tusun 43 Sada Panggau Libau tu kujung ke agi menyadi. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung program tu enggau channel aku mega. Nya alai diatu udah manggai 31 ribu subscribers. Terima kasih bala menyadi kita ke udah datai sangkai lalu subscribe channel aku tu ke tanda kita ngayan ke sukung ngagai bansa diri ngagai leka main adat bansa kitai ke bansa Iban menyadi. Terima kasih au. Ukai semina ngagai bansa Iban aja ngagai bansa bukai ke bisi enggau aku ba channel tu. Kita ke bansa Melayu menyadi aku au ke di Semenanjung, ke di Sarawak tu mega baik ke nama-nama pengarap. Terima kasih semua kita mah bala menyadi aku. Em nya alai aram kita ninga ke tusun 43 ke sekali tu. Ba tusun 42 aku ngeleka kita menyadi. Ba entang bala sida tungkai tu ke nyedia ke terimpu ke ngansak mejal orang. Tergumpul seduai lelaki de menua nya. Sapa enggai tetak jari. Endang talalu tetak maya nya. Sapa ka de tetak jari. Aa nya meh seduai talalu bulih bala diri empu. Nya meh lalu dengkah dini-dini endur nyentuk ke orang Panggau tadi sigi enda ulih mulai ke terimpu ari menua nya pia ku dalam ati seduai iya menyadi. Aa nya alai leka kitai pendiau sida ke udah nyedia kediri tang nganti orang nya ke pansut ari bilik. Nya alai kenang kitai diatu bala sida keling ke benung makai di bilik. Nya alai tudah apai tungkai ke ngulu ke bala orang Panggau ke makai dia dia madah ke pengaga ati diri empu, pengelantang ati diri empu. Lantang amat tu igat taja kami duai apai kita suba enggai bepeda pangan bemunsuh. Ukai nya orang bukai ga ku enggau apai kita. Nang tau ukai orang bukai. Enti dikira ke semuti ke ukai diri menyadi. Tang kati ku enggau ga nya utai ke udah lama nyadi. Pia ku tudah apai enu ngemalai, apai tungkai tadi. Nya alai tubuh ke mesai nya menyadi. Sama tubuh sida iya. Penatai apai tungkai tu suba endang sekitar ari menua Panggau. Raja Daluh tu. Nya alai ninga ke munyi nya nya Keling madah bejaku agi iya. Nadai nya ngawa daya nadai tekenang utai ke dah nyadi nya. Ke udah udah meh nya pia ku jaku. Nya alai apai tungkai sebedau sida angkat ari endur ke makai menyadi iya lalu niki ke sadau. Niki iya ke sadau. Dia iya lalu ngambi. Bisi utai ke debai tadi menyadi nurun tangga sadau. Nya mah tudah iya tadi lalu muka utai ba bungkus nya. Ngena kain kuning iya mungkus utai nya. Igat. Aku ngingat ke danji enggau sumpah diri empu Igat. Ngambi ke bala adi ninga. Ngambi keduai di diri menyadi mega nemu enggau bala anak enggau bala kita ke bukai nya. Pia ku tudah Apai Tungkai ngemun ke jaku iya empu. Nya iya lalu nerus ke jaku iya menyadi. Igat Keling, anak menyadi aku Jemuring Gading. Aku enda tau bula ke semaya Igat. Engka nya malai ku ke bejaku sehari tu. Lama ku denda bejaku, lama ku denda ngatur pendiau diri empu enggau kami serumah kelebih agi ruang bilik aku. Bini aku udah nadai kan. Engka laban aku tulah. Engka laban aku ngelanggar sumpah mega. Laban sumpah enggau danji nya. Entara kami duai apai di ba pun semaya kayau. Parai bini aku suba igat. Tebubuh darah. Maya ngada ke anak aku endu ngemalai. Meh nya aku malam nya sebedau. Iya ke ngadaka anak. Aku nyeru ka mai bala begiga kepala ngagai menua Panggau. Tentu meh sumpah nya datai ba tubuh aku. Nya aku enda kala bejaku, enda kala agi aku mindah sepengudah nya. Sigi amat bisa. Enda ulih dikemain ka. Nya alai, ba mua nuan aku iga Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Anak menyadi aku, Gila Gundi Sepit Api Jemuring Gading Ketaing Taing. Desuak ke ku magang pengaruh aku ngagai di Igan. Nadai kebal, nadai penemu agi ba tubuh aku sepengudah aku nyua ke bungkus tu. Bai pulai. Dia endur aku ada. Dia meh utai tu patut nyangkai ke diri empu. Anang ngasuh ba menua tu. Nyengkaum anak aku empu ke benama Tungkai enda tau ngempu tu. Enggai ke salah guna salah kereja. Ngambi ke bansa kitai tetap idup belama-lama. Bemunsuh ukai ngasuh kitai senang, ukai ngasuh kitai lantang. Tang bemunsuh ngasuh kitai tusah. Nya alai bai tu igat anang ngasuh iya dempu bala kami ditu. Nya alai berengkah hari ke diatu, semua utai ke dikembuan aku nadai agi. Tubuh aku aja besai, tang aku lemi diatu. Nya meh menyadi. Enda bemunyi tudah Keling. Meda Apai Tungkai, Raja Daluh, nyua ke semua pengaruh, pengaruh kebal, pengaruh ajih iya ngagai Keling empu. Udah nya, asai ke meliar ai mata Keling nyadi. Iya malik Raja Daluh. Iya asai ke meda niang apai iya empu. Meh nya Keling, iya lalu merap Raja Daluh. Iya lalu bejaku mega ngelawa Raja Daluh munyi tu. Aya. Lebuh aku ninga jaku deh aya. Aku ngingat ke niang apai aku empu. Nya alai. Nadai meh dibula agi aya. Enda deh agi bula semua utai tu udah suah dibai aku pulai. Nya alai ngelawa apai aku Jemuring Gading. Enti di bisi ninga apai tu meh ke tanda menyadi di Raja Daluh udah ngampun ke semua utai nitih ke entak ujak seduai di ba pun kayu kayau lalu semua utai iya mega udah diberi ngagai aku lalu udah tu mega apai aku enggai enda madah. Aku bedanji mega ba mua iya, Raja Daluh. Kami menua Panggau Libau nadai agi nyerang numbang ka menua Daluh Madang Buluh. Tu danji aku laban utai tu udah dikelebus ke suba lalu ditandu diatu. Semua kita ba menua Daluh Madang Buluh ngelui ari tu. Deka damu kami nyadi ke menyadi nyadi kaban belayan kami magang. Nya meh. Kemping padi enggau keling seduai sama merap apai endu ngemalai Raja Daluh meh nya menyadi. Tak asai ke beguntur asai ke bekilat semua tai dia lebuh maya sida tiga beberap. Nya alai Kumang chukup gaga ati. Iya beratika semua utai ke dikereja ke Ayur. Ayur enda ngena pemangah. Ayur empu ngena penelap ensuruk. Tang makin Ayur ensuruk, makin nya utai ke manah nyadi dalam pengidup Ayur enggau pengidup sida sebilik. Tu meh balas. Enti kitai manah ati. Pia ku jaku tudah Kumang dalam ati diri empu. Tang enti sida datai nyerang numbang. Nama utai ke nyadi deh. Anang ke ka ngatur iya ke bebini. Tang tebubuh darah. Sida lalu bekayau bemunsuh belama-lama iya semanjai umur. Nya utai ke nyadi. Sigi besai mah. Utai ke patut nitihka jaku ayur pengukur mata limbi empa jawa setengah tali. Laban iya enda mudah tinggi jaku. Laban ati iya tuchi, beresi. Ari pengada iya empu nyentuk ke retemu orang, nyentuk ke belelang lalu nyentuk ke diatu. Besai amat Petara nyaga ayur. Betuah Kumang Panggau Libau taja anak dada ke Puni Sera. Penatai ayur dalam pengidup seduai melaki bini besai amat reti. Munsuh ulih nyadi kaban. Nya utai ke nyadi menyadi. Nya alai. Lebuh ke beberap tudah Apai Tungkai lalu bejaku mega munyi tu nyambung jaku iya ke tadi engka nya bedau abis. Igat bisi siti agi utai tau bai pulai. Din utai ke patut bai kita pulai. Ba langkau gantung din. Asuh iya meda menua pengada aku. La ke berimbai pendiau enggau kita mega. Ke sema ke nadai orang ke ka begulai enggau iya enda mengawa. Amat meh aku puas ati. Ngelama tu aku udah besemaya enggau bini aku meda pengidup iya udah dipeda aku. Taja pan aku nadai nyangkut paut kediri empu dalam iya ngidup diri, tang ukai reti aku enda sayau ke iya. Ba langkau gantung nyin endu gemalai. Ajih aku nadai agi kat. Enda aku nemu nurun ke langkau gantung nya agi. Laban udah resuak ka aku ba bungkus nya. Aku enggai nguna nya agi sepengudah aku meda penatai kita. Nya alai enti ulih ambi, ambi meh. Nya alai ninga munyi nya. Keling empai ka nyaut iya. Empai ka nyaut apai tungkai. Nya alai tudah Keling lalu bejaku munyi tu, Aya, sentang utai nya aram kitai ngatur ba ruai din. Sigi nya utai ke ka diatur kitai aya, enggai ke dinda nemu. Bisi meh pejalai kami menyanak kami sebuat. Tang ka dinda nemu ngelama tu. Ukai utai ke jai munyi ko ke repun jaku ke ka diatur. Diatu baru ku nemu semua tu utai ke manah. Tang ti bisi utai ke jai kami minta ampun dulu aya. Engka utai nya ba belakang ari penemu enggau peminta kami. Seagi agi utai ke manah sigi diatur enggau chara manah. Nya danji aku. Pia ku tudah Keling. Endang segi amat. Apai Tungkai enda nemu. Enda nemu endu ngemalai nya udah nyadi menantu Keling. Nadai iya nemu deh menyadi. Aa. Nya alai jaku nya. Tang utai nya tetap ditemu. Nya alai sepengudah semua pengaruh, semua rengka Apai Tungkai. Ke diberi ngagai Keling. Dia Keling lalu nyua ngagai Kumang ngasuh iya naruh ngena ajih diri empu ngambi kena dipeda agi. Lalu ke pengujung iya menyadi tudah Apai Tungkai lalu nyengkau ilang iya ke udah dansah iya pagi tadi. Dijengkau Apai Tungkai nya tadi lebuh sida ka pansut keruai. Dia deh ilang lalu ditanchang ke depunggung. Enda nemu nama kebuah nanchang ke ilang nya depunggung. Nya meh sida emparan. Sida unchau enching menyadi nyu bepening pangan diri. Iya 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 ngumbai diri empu badu ngayau, badu ngerejaka pengawa ke jai tang agi betanchang kilang da punggung. Kada enda nipu pai tuai tu. Engka nya bisi bekenya ko runding sida iya. Hah. Nya alai, meda apai seduai kena munyi tudah kemping padi enggau keling ke nitihka singkang apai tungkai. Sida nya menyadi mega sama bela nitih. Tudah raja nengah tasik lalu betelai enggau emparan nyebur sebayan. Adi. Anang enda bejimat adi. Anang enda ngadang. Ko jaku enggai agi ngereja pengawa baka nya tang nama iya agi nangkin ilang. Kitai enda nemu enggai ke kitai tu udah buya jaku iya. Pia ko tudah Raja Nengah Tasik. Ngasuh menyadi iya nyabur sebayan anang enda bejaga. Tang nyabur sebayan enda memunyi menyadi. Imun enda nyabur sebayan sekumbang ke datai ba menua nya iya endang enda bemunyi enda bejaku. Madah ke nama diri empu enda iya. Laban aka Raja Nengah Tasik udah madah ke semua utai nya. Endang lalu bedau bemunyi, lalu bedau bejaku. Ti iya bejaku enda nemu ku agi kena enda kebus tap dia. Ngadang ditungkai. Anang mayuh ulah ditungkai sida iya pansut diatu. Nya alai lebuh sida ka datai mansut kediri empu ba mua pintu ke mua ke ari ruai. Dia Kumang lalu ngangau kayur. Igat. Belakang dulu Igat. Enda lama. Pia ku tudah Kumang. Nya alai Kumang lalu nelang nelai tudah ayur. Taja papai tungkai bejaku munyi nya. Tang anang enda bejimat. Iya madah kediri empu enda ulih nurun ke lagau gantung. Bisi kebuah kini Igat kitai enda nemu. Anang guai lalu nyagam utai nya senang, utai nya lantang nyamai. Enda eng mudah nya igan. Munsuh, munsuh meh. Tang ti amat lurus baka nya, nadai ku enggau titih ka aja tang aku ngasuh bejaga. Anang lalu manjung depala wung. Utai empai. Pia ku pesan Kumang ngagai tudah ayur. Au indai, nadai ngawa. Kitai sama bela bejimat, anang enda ngadang. Nya alai lebuh sida ke pansut ke ruai menyadi. Nebuka tudah pai tungkai pintu nya tadi. Nya madah tekenyit. Kemping padi tekenyit, keling mega tekenyit. Tak bedijir menyadi, orang ke lelaki semua ngena ngepan pengayau memagang depeda. Semina orang ke indu aja ke dipeda duduk ba ruai dua tiga iku enda mayuh. Apu pia ku jaku. Nya mapai tungkai menyadi enda memunyi. Ilang ke dipunggung tudah pai tungkai. Huh. Nadai ulih kira kitai panjai ilang nya. Nyu bedepa laban iya ke tinggi besai. Apu salah tu pia ku ati Junau. Sah nama mega tau. Semua orang kelaki peda bebaris menyadi enda nemu ku agi tungkai mega da peda bekenya. Tudah bujang ilang menyambar anang agi leba ke nemu langkung diri menyadi. Upu tadang lagu diri empu iya baka orang nang tatuai kayau menua nya. Sepengudah pansut apai tungkai ari bilik nya meh tudah tungkai ada belanda menyadi tama ke bilik enda temu nama kebuah alai belanda tama ke bilik. Hah siti pekara ke nya siti cherita. Pejalai tungkai tama ke bilik menyadi laban iya ka ngambi sangkuh apai iya. Ha Iya empai tama ke bilik deh. Rengka iya empai dambi. Ha, ke nya iya menyadi. Tudah Keling lalu mai bala iya duduk. Tang dalam ati udah gegetar. Huh, pama ngenakut ko utai ke baka nya. Semua orang dah ngepan senyata memagang. Akai dai. Ha. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih au.